KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang Kohora arat aphan kachongthui pemandet. Kedamtang Matijong niphai 23 ningkan 2022 arni Kajir Ronghangpi aphan karcho katalon arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pherangke atum karju ahut alangli kachethakdun ateng ke halaso ahut coronavirus avur akesung kedokok ajoksi lahaihui asai klem longledetlo mate klem un-edetlo pusi chethan. Lapen non kesom pajoi asonsi mandet. Along-e kesom along ketok mate Kohora ahavar atum aphan kapachini ateng pulote number 1 Kajir Ronghangpi Memorial Gate, number 2 Kajir Ronghangpi Guest House, number 3 Beautification and Extension of Kajir Ronghangpi Memorial Park. Kedamtang Matijong niphai ningkan 2023. Sir, tangte hala. La ningkan hini kepardanglo la nanglitum ladak long-e kesom do. Long-e kesom apor ke monit aphan henlo, mahan nangli ta dun tahai lo. Je laso ke Covid dokok amat, coronavirus dokok amat, ako ladak nangji election dokok amat, laso asai angdeng nang ke contractor aphan clear aphi sitame. A contractor abang ta corona kedo amat hospital work ta kithili ne kereng ne poma la abang ta klem tangte kedo. Lasi mo neli EM banghini atum aphan ta chingvailo. Soil department pen dak local MAC lo, la tok le si, la non la, muni, Kajir Ronghangpi arni katalon ya ta.